Assalamu alaikum. Aijja así añí onorale areggwá video mazé. Añí endilla video tuli de kiyólla buli hoilé, añárattún ere kissú kissú gura fuain ókkol asé, gura báiyain ókkol asé, itarattún hono kissú sis hamot golibolla ar bála gorí zanit faribólla. Aijja saiyum de añí duwá giya, uggwá de fu ar uggwá de bu, uggwá fu ar uggwá de bu. Tóile sai tóile fu ódde ni bu, hoilla ódde sai tóile. Fu, bu. Tóile só tóile la, fu hoóde hotá uwá hondilla zagat use gorí fari añára, bu hoóde hotá uwá añára hondilla zagat use gorí fari. Fu hoóde íba zodi añára zodi giyalla use gorí dóile, word olla, verb olla use gorí dóile, fu miyo ekkán naya. Fu miyo, fu miyor moto, fu tuer moto, fu tuer moto. Fu tuer, fu tuer gorí, fu ói neli zagói de nila ho, fu tuer moto. Tar mani de fu mi moto. E dóronor zagar mazé añára word giya hísabe use gorí fari, verb hísabe use gorí fari. Arekkán óiye de añára ibáre zodi piece hísabe use gorí dóile, añára hono ekkán sóiyi sóiyi gorí goijjílam, sóiyi sóiyi gorí dekkílam, sóiyi sóiyi gorí hoóilam. Endilla sóiyi zagar mazé goijjílam de zagare, mani tuwe cung, cung tuwe goijjílam, fes goijjílam. E dóronor zagar mazé añára fu hoóde íba use goijjílam, use gorí farim. Zemon niki añára zodi honóki zodi hoóde óile, añí zodi muhinga hái de óile, hoóde óile añí muhinga háilam, endilla ekkán hotá hoói añí muhinga háilam. Añí ítare hoóilam, añí ére zailám, tar mani añí ítare dekkílam, endilla gorí gorí zagar mazé añára hoóde fu íbare hoó. Tar mani óiye de añí hoiggwá sentence dine hotá hoói, tuwa fu re. Tar mani óiye de zailam. Mim fu re dekkílam. Mim fu re. Piyo fu re hoóilam. Endilla, endilla zailam, háilam, dekkílam, háilam hoilé sá fu re, filam hoilé ta fu re, gilam hoilé tuwa fu re, tar mani óiye de hoóilam hoilé piyo fu re. E dóronor, mim fu re, tuwe fu re, tuwe tuwe goijjílam de, song fu re, yau fu re, endilla zagar mazé añára career fore fore piece hísabe use gorí fari, fu hoóde íbare. Arekkán de bu ziba asé, bu ziba asé íba, añára buti, buti to sini añára, buti hodu. Ebong iye tembu, iye tembu zin asé, bur moto ya. Endilla iye tembu zagar mazé añára bu hoóde íba use gorí fari. Ene óiye de hono ekkán namor mazé use goron. Arekkán óiye de, zate niki añára bure use gorí, bu añára negative hotát use gorí fari. Mim bu, no dekí. Tar mani óiye de, bu ziba asé, ibar mazé uggwá keriya lagai di. Keriya lagai diyum, age uggwá ma diyum. Ma bade keriya, bade uggwá bu diyum. Há, no tóile mottuwa bu no zaiyum. Direct inkar gorí hoi de, añí uwa zagottún. Mim bu, no dekí. Mottuwa bu, no zai. Mocci bu, no saiyum. Endilla gorí, no zaiyum, no saiyum, no háiyum, masa bu, no háiyum, mim bu, mim bu, mani no dekí. Endilla zagar mazé use gora hoó de íbare de bure use gora hoó. Bure añára negative hotar mazé use gorí fari. Tar mani añára no dekílam, endilla zodi hoóde óile mim fu bu, no dekílam. No háilam en hoóde óile masa fu bu, no háilam, yar age no háilam. Tar mani óiye de, no hoiyum en hoóde óile moppiyo bu, no hoiyum. Tóile no zaiyum en hoilé mottuwa bu, ze hána dowa wala mottuwa bu, baza baza hána no zaiyum. Há? Dugu hána piyo wala moppiyo bu, dali hána lou wala molou. Endilla zagar mazé añára bure use gorí faijjum. Eddur óile añára fu hoóde íba sóiyi sóiyi goijjílam de no zagat use gorí fari. Mani areggwá bu hoóde íba negative hotát use gorí. Hétolla kissú kissú hotar mazé zodi añí zodi hoilam, tuwa bure, en hoóde óile añár giyan nan búli zaibi, añár hotá nan búli zaibi. E zagar mazé añáttun tuwa fure hoó foribó. Tuwa fure. Endilla zailam. Endilla zagar mazé use gorí. Hétolla fu doni bure onora clear gorí ene real life mazé estemal gorí saiba. Areggwá video mazé dahá óibo, incállah. Bála táikko. Assalamu alaikum.